selamat tahun baru. Semoga tahun kemarin menjadi pelajaran yang baik buat kita, dan tahun depan ini, tahun 2026 menjadi sesuatu yang berlimpah bagi kita semuanya, dan memberikan manfaat untuk banyak orang, memberikan manfaat untuk bangsa kita, memberikan manfaat untuk keluarga kita, dan semua orang-orang yang ada di sekitar kita. Intinya, hidup yang tidak diperjuangkan tidak akan pernah dimenangkan. Jadi kalian harus mengikuti semua proses dalam ini, tidak ada hal yang instan. Your experience, our dream. Kali Talang Lestari. Get plastic, No plastic, was waste.